D'Iechternacher Guiden a Scouten hunn haut hiert Vizfest. Wat genau huet et domadder op sech? Dat ass eng jorelaang Traditioun, déi mer u sech hei vun de Scouten och maachen. Mir kréien d'Äppel vum Iechternacher Bauer, dat heescht wann en der hott. Dëst Joer hate mer Chance, en hat der ganz vill, esou datt mer se um Timer geliwwert kréie vun him. Mir pressen déi selwer, gëtt an de Kelter gemat, vum Kelter an d'Fläsch an och direkt verkaf. Awer dir maacht och Demonstratiounen hei, ne? Dat gëtt hei live op der Plaz gemaach. Dat heescht, d'Leit kënnen och kucken, Fotoe maachen, sech derbäi stellen. Dat ass, jo, eigentlech e Publikumsmagnéit. Am Schnëtt si sou 3 Tonnen Äppel, déi mer effektiv an den zwee Deeg vun dem Weekend verbrauchen. Dat ass awer bestëmmt net déi eenzeg Aktivitéit, déi d'Iechternacher Guiden a Scouten am Laf vum Joer hunn. Nee, natierlech net. Also vu Fester hu mer nieft dem Vizfest e Buergbrennen, wat mer wierklech u groussen Aktivitéiten hunn. Wat mer soss esou un Aktivitéiten hunn, sinn eben net op d'Scoutsliewe begrenzt. Also vu Fester sinn et effektiv dann d'Buergbrennen an d'Vizfest. An ab wéi engem Alter kann een da bei Iech kommen? Dat heescht vun de Biber un, dat heescht vu 6 Joer un. A wat soll ee maachen, wann een interesséiert ass dofir? Sollen sech bei äis mellen. Dat kann een dann iwwert den info at lgs-echternach.org maachen. Do sinn dann och d'Uspriechpartner vun de jeeweilege Branchen. Do kann een och noliesen, a wéi eng Branche ee gehéiert.